Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak-sanak sadolahnyo, baliak liak di channel den Duo Boy episode 2 yang, ya, udah lamo ndak ma-post video. Banyak bana yang komen Instagram dan, wah. Makasih kau. Channel siapa kau? Channel Bang. Aduh, nah, lah, apa yang kena? Yang kena. Ayo, coba. Aduh, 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 aja. Ayolah. Nah. Cut, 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 cut. Cut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf tadi, kawan-kawan, ado gangguan saketek tadi, yo. Gangguan mah tadi tu. Jadi, maaf yo, Duo Boy 2 ko agak lamo kami kaluan. Lah banyak yang men-DM nah. Komen-komen tu. Bilo-bilo babuek Duo Boy 2, Duo Boy 2, cek. Anjuang mah, kecek kan. Anjuang mah, kecek kan. Tapi den saba, den buek kini ko untuk kalian sajo. Yo, spesial untuk kalian sadolahnyo. Ini kita membahas apa? Nah. Tian nak? Eh, tu, oi. Ya, anak rumahan. Eh, salah. Kawan tahu kan? Ah, kawan tahu? Ya, tahu kan? Ah, anak kos. Aden banyak yang manyabuik anak kos tu bansaik. Aden ko anak kos lo. Ndak lo sadolah anak kos tu bansaik. Contoh. Ha, boto eh. Oh ya, bilo lah punyo oto gua. Ujan oh, basah. Honda Supra. Ndak. Itu lun parah nah itu. Ado yang lebih parah lai. Ado jo lai lebih parah. Alah kawai ai. Oh, dia barasoan ko. Teko ka kos ni bajalan jo leh. Honda ndak ado, oto ndak ado. Ye, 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 ye. Ah, tu yo bansaik tu. Tas dia apa aja tu. Di kos tu manggunoan sistem junior senior. Walaupun nan kayo, tatapi ongeh gaya. Model ko jadi. Weh, sia tibo tu ah? Dari Honda ya. Gara-gara bapontong amo. Gara-gara Honda yang jago lo den. Kampret. Lah, lah, lah. Go. Dalam bara. Woi. Woi. Apo? Mangang siko? Waang nan mangang siko? Ang pacian den. Mangang siko. Aden lah lamo di siko. Oi, kami lah 30 tahun siko. Aden mah kos siko mah. Waang pacian den. Apo lo lah? Waang ka tingga siko, ang. Yo. Ah, duduak nah lah. Samo. Duduak nah. Duduak. Duduak, oi. Angkek batuang lah. Yo. Waang masuak, lua, lua. Waang. Yo. Paja ko lah tingga ko. Model ko bantuaknyo. Astagfirullah. Tah, paja ko lo ko bantuak model tu nyo. Ongeh lo, kaladie. Iyo, aden nan ka tingga di siko. Jawek lo ang kantoi. Kok iyo ang ka tingga di siko, ang harus malaksanakan ritual kami. Yo nak? Yo, eh. Jadi tingga di siko ko paralu ritual, paham tu? Paham. Yang waang harus malakuan ritual tu. Iyo, Bang. Hah? Pakai ritual bagai? Iyo. Ritual ka manga-manga tadi tu kiro, eh. Ritual cubuik bulu iduang. Iyo. Kadang anak kos ko, inyo kalau lah akrab tu, ndak ado sangkan manyagan. Iyo. Model ko. Cicil dah nah. Eh, manga ko ah? Kaden lah, wang. Duo boy ko nak. Iyo, weh, tunggu lu. Caliak dulu, nak jaleh lo. Ha. Weh, ang, ang baa? Wah. Aja lo, tinju mati lang. Hilang. Kan? Batangkas, eh. Aduh, ke batangkas, eh. Nah, itu, sir. Ado yang lebih parah. Wih. Wih, pan, kalau bangun. Tak, tak, Woi, Pan. Aden lu, tunggu lu. Aden. Woi, Bal, awak lu, Bal. Aku dah lu, Aden dah lu. Aden lah. Aden lu. Aden lah dah. Woi, anu, Aden lu, woi. Woi. Bang, lu, Bang. Ayo, ayo, ayo. Aden lah lu, woi. Woi, tunggu lu. Aden lah tu. Ah, iyolah, dangan. Lah masuak simangko pacah tu, dang. Iko gara-gara angko. Gara-gara angko. Aden kau, Aden memang pagi. Aden. Sore lah, dang, tu, ah. Lamo, eh, Bal. Odi. Hei. Itulah batangka, ya kan? Anak kos ko, inyo di kos yo batangka. Oh, tangka. Tapi kalau di sekolah inyo akrab kan? Akrab, pandai manyesuaikan dah. Kompak, eh. Bangkas. Oh. Bangkas. Bangkas. Alah. Minta ka Sandi lah, utang lah ado 20 ni. Eh. Ah. Bangkas. Uang bekas apo ko? Si Sandi nak utang ka si El, uang bekas kan nyo ko. Lah babulan-bulan lah babayia, Pak, ado ko. Ah, minta ka si Bal lah, si Bal utang 30. Mestinyo berjalan. Bal! Utang ka si El lah, nyo utang lah. Bautang-utang jadi akhirnyo itu, tu ngomong. El, Pak, apo? El, Pak, si Sandi ko dulu. Ha kan? Kompak ya kan? Sampai paniang bendahara dibuek. Tu lah kompak tu doh. Tu cadiak buak tu. Ah, soal cadiak buak, ado lah yang parah. Ado. Caliak lah. Ni, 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 ni. Ah. Kawan santa pasal lah. Pasal, ngapa pasal? Taragak lansek ah. Iyo lah, angko taragak lansek yang ngidam ah. Apo jo lai kaba kini lansek musim ah. Iyo tu. Iyo tu, Den. Pek lah, santai. Pacar tu lalu. Enak, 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 enak. Aden tingga ni ya. Ai, den caliak lah. Dikutuk samo urang. Abih sih. Kok lah. Apa? Wah, nak samba. Sendok, sendok. Duo sendok lah. Pisau je leh. Payah ambiak ni. Oh, iyo. Kasih sana, kodok lah. Ayo. Rasonyo bete ayam. Ada krenyes-krenyesnya gitu. Ada manis-manisnya. Ya kan? Beda kan? Jadi apo tu? Pajilok namonyo tu. Mangalo den pajilok? Iyo kan? Ah, mandi ni. Eh, mandi ni. Weh, di ma sempak den buah? Ayo, weh. Deh, siko nan tan tadi ya, sia lah maambiak. Ayo. Den tahu. Paca tu maambiak mah. Paca. Eh, paca di ma lah paca ko? Ayo, eh. Mati lah, nampak dek den tu ah. Hah? Oi, ang maambiak sempak den ye? Ndak, marang eh, dangka sempak pakai kudi tu. Aden tahu, pasti ang maambiak kan? Sempak den sinan den tahan, den pacah muko ang tu. Jawab eh. Iyo. Iyo lah kecek. Hebat lo. Mati ang tu. Bila masa telah tiada. Makasih kawan-kawan sadolahnyo yang telah mancaliak video kami dan kawanan-kawanan yang telah mensupport dengan cara ma-like dan subscribe channel kami ko. Selalu subscribe channel kami ko. Agar kami lebih semangat. Dan makasih kepada Sandi yang alah collab samo kami. Patang tu. Payah lah diubah tu. Nyo di Jakarta, ado syuting siko ha, di Jambi ado syuting ha, Medan ado syuting ha, payah lah. Awak imbau lah. Iyo nak mas Sandi. Imbau lah. Sandi. Kau Sandi ya. Iman kok. Di mana tadi? Lapau. Tapi motor apo muko? Oh, nanti lah. Nah, makasih, Pak, buat Sandi. Yang lah ikut collab sama kami. Aduh, baik. Kama rencana deh, Kak? Ah, ke gua syuting ke London sih sebenarnya. Cuman ya gua cancel demi kalian Duo Boy. Duo Boy pasti akan ya, ya. Sekian video dari channel den. Channel yang baru. Mah, gua harus tunggu gua. Sekian video dari Duo Boy dan kami mohon undur diri. Mohon maaf kalau ada salah-salah. Nah, dan kota tak kecil, guys. Ya, mohon. Dan kami mohon undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basah, bro. Perjuangan syuting, ah. Kita syuting di hujan-hujan. Ateh basah, bro. Kapalo basah, bro. Ah, kita syuting. Satu. Kamera roll, action. Duo Boy. Duo. Alah, Honda. Kakak. Scene dua, shot satu, take one, and action. Kalua lah ni, kalua lah. Kalua lah. Duo Boy, anak Minang.